Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Hodiaŭ estas mia lasta tago ĉi tie en Antigua, kaj tio estas iomete malfeliĉa, sed mi antaŭĝojas la tagon, ĉar mi iros al Hobbitenango. Do kio estas Hobbitenango? Unue, ĝi temas pri hobitoj, kompreneble, kaj kiel vi scias, mi pensas, ke vi scias, mi amas la Hobiton, kaj mi legis la libron multfoje en Esperanto, do mi ne povas atendi. Ni iru! Kiam mi alvenis, mi aĉetis mian bileton por ĉirkaŭ 6 dolaroj kaj 50 centoj. Tio inkluzivas veturon supren laŭ la kruta monteto al la enirejo al la parko. La parko estas alte en la montoj kaj fariĝis vere malvarme, bedaŭrinde mi ne estis vestita por la ŝanĝo de vetero, sed mi tre ĝuis rigardi super la valo. Hobbitenango estas malgranda parko temeita por aspekti kiel The Shire. Oni povas tranokti en hotelĉambro, kiu aspektas kiel hobitotruo, sed tio estis iom tro multekosta por mi, do mi decidis nur viziti por la tago. Tie estas ankaŭ kelkaj diversaj restoracioj, sed mi manĝis antaŭ ol alveni. Mi miris pri kiom bela ĉio estas, kaj mi estis tiel ekscitita senti, ke mi estas en The Shire. Mi faris tiom da fotoj antaŭ la hobitotruoj, kaj tio ĝojigis min. Rigardi super la valo kaj vidi montojn estis vere impresa. Sed mia plej ŝatata parto estis la giganta ŝnurobalancilo nomata El Grito. Mi vere timas altecon, sed mi ŝatas fari aferojn, pri kiuj mi timas, do mi rajdis la balancilon dufoje. Estas multaj diversaj vojoj, kiujn vi povas promeni en Hobbitenango, kaj ĉiuj ili estas belaj. Mi simple ne povas kredi, kiel bela estas Gvatemalo. Mi volis rigardi enen unu el la hobitotruoj, sed mi ne rajtis, krom se mi luus unu por nokto, bedaŭrinde. Mi amis tion, tio estis bonega afero por fari en mia lasta tago ĉi tie en Antigua, kaj se vi iam vizitas Antigua, vi devas iri al Hobbitenango. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!